Ngathor khokharumli Vareli masotmike, kala Vareli khorumkada rāzangkahai nathum saikorali sokhami ngasāranu. Rimeikapta ningkashi tui eina haophoke. Achonthang Iziprali thikahai machukmi kaping ashāva Marthana church li, chākha ithum saikorali sheba mathālāk eina sāmikahai chiwui vang shimkhurwui ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Kala chonthang ishi hi church wui Tuesday eina Wednesday chi music seminar kasāne. Chili Ojā Sochihan Woleng Sirarakhongnaone. Ana Patkaili music tammila pamda khaleine. Ishi Bangalore li rālaga mathālāk eina tammikahai chiwui vang ningkashi miluishitda lei. Kala ishiwui choir director khani Masoyo eina Chinaongam, kala Yangsangmi Virmal eina Soringlila kachungkha ningshi, athumwui ngarān ngayei manga eina mathālāk eina kupsang khangasakne. Kala chili ngachonmikahaibing, Azan eina Soringshina dinner eina pick up sāmiye, Lungchangwanna lunch ngarānmiye, Ngatangphina dinner ngarānmiye, Kornik eina Songamna lunch eina refreshment ngarānmiye, Sykes li paomei khalei shimkhur akhana dinner eina dinner ngarānmiye, Reisangphi ishi pianist na dinner ngarānmiye, Angshimshangna dinner ngarānmiye, Soringchanna refreshment ngarānmiye, Joylita Zimikna refreshment ngarānmiye. Athum saikorala ningkashi mida lei. Kala music seminar chi khani thang khangkasāne. Chili kasak kazā ngarānkhami chi Ashang Khamrangna main sāda ngarānmiye, chili kasak kazā khangachonbing Soya Yangya, Thanreiphi Zimik, Yurkhan Won, Leingamphi Zimik, Italy Ilso, athum saikorala church shong eina ningkashi mida lei. Chieina athang seihā kasālila zangpapamhaire, rāda khalei Wednesday hi Daniel Yangya eina Wungreiphiwui sakkazā zimikshone, hi church wui program ne, kala langmeikharda aninla leishilāk eina ithum saikorali ngahotda lei. Ithumna mathāntup eina sakkazā zimiksho chi vāzangkhavai sāse. Iwui matuikhangai tuipong hi, arui atam hili Vareshinaobing kathāda ringshikhala kajili matuingai. Hiwui atamli ina pakmiwui khararchan akha phaning chine. Pakmiwui khararchan hina ramvakwui background hi kathākhala chi katheipai wo. Mi akha hi kaphungli nganai tānanaina pamlaga, kula mahaila na thingli panlaga pamda khaleine chi. Chieina thingli kāngyuilaga pamda leilaga tātungnanai kapam chine. Oh, atungli khipākha maleimala, maleimala da vāhaowa chi. Chieina leida leiye, ili kanmilu, chieina thākha nana thing singda khalei chieina chihotāhaolu da hānga chi. Chieina mayarva chi tātungnai pamda lei, ngacheenaida machihotālengla thāhaowa da hānga. Ana hāngda khalei khararchan hi chungkhamei tamkhuikhavai lei wo. Ithumwui Vareshi sāsai chilala, Varivarali shitsangsai chilala, otsak eina ringvālu kaji hi ithumwui mararnala ringda khalei kachungkha zangda khaleine. Ithumwui atam hili Vareshinaobing kathāda ringkaphāmeira? Achon ishi Easter Sunday li mi kachungkha rākāde. Easter Sunday sāhaokida Varivarawui ringkhalui zimikshone da ning ringphālāk eina mathāntup eina rākāda khaleine da. Zak kashi shokhaora, kula kashi shokhaora da rākakā khipākhala mazangne. Ringkaphā ning china rākāne. Kha kula shilāk eina Sri Lanka liva Easter Sunday zimiksho thang chi bomb ngawoklaga mi kachungkha thihaowa. Okathui hi thangkha ngachangra kaji hi Vareshinaobingwui phaningkhavāne. Varivarana okathui hi semlaga ithumwui atazan hila leimi papamkahaine. Khamathā kazingram khalei thāda zakkashi meifala leikahaine. Marak marakli ina meifa hi chukmajāvai. Ithum nganui kachāngva missionary bingna meifa hi video eina kapmilaga kachot kakhanang kachuk kachungkha chi theilaga ningli khangashei khangachee chi ningli leilaga theivāngasaka. Scripture li khayang atam tharan meifawui kachot chi chotnahaokida ahā tarira jide. Kachot chi kakhanang chi. Kala hikathā hi Varivarawui tui shāshālaga mashitkasangbingwui vang ngarānmikahaine. Kazingram khalei thāda meifa hila leipapamkahaine. Laga arui atam tharan, okathui khangachang hi kathāda nganai mamān eina theipapairakhala khala jiakha, Varivarāwui tui chi apam achikum matida vākashung atam tharan khangachang atam hi rāra kajina. Aruihon atam hi Vareshi kasā hi lumsanglāk eina makathei thai. Missionaries bingla lumsanglāk eina makathei thai. Kha khare atamli Varivarāwui pao khangayāopāliva, arui atam tharan hi pao khangayāopā hina thakmeikharda leida khaleina. Khamathā kashok eina ranu, zakkashi kashok eina ranu, Varivarāwui tui thakmeikharda ngayāoda khaleina. Ina Christmas kaji atam tharan Vareshinaobingna mang kathei maningla, ma-Vareshinaobingla kachungkha theira. Kala chonang Sri Lanka li bomb khangawok eina okathui mi kachungkhana Vareshi khikhala dala kathei sāhaira. Thākha ithumna khayang atam tharan Vareshi lumsanglāk eina matheisai chilala, Varivarāwui ot ngasāhaokida, mikumona lumsangda ot makasā thāda leisai chilala, Varivarāwui ot sāda khaleina. Varivarāwui tui hi thakmeikharda ngayāoda khaleina. Achonang Friday li kha Saturday li khalala pao kashā khalei, UP li pastor wui shimkhurli zakshilāk eina shaomihaokida, WhatsApp li picture zakshilāk eina zatda leida. Hikathā atam hili ina chukhamsāna wo. Varivarā nana krush tungli thikhami hi Vareshinaobingwui kachot kachāng hi makhuithuimikhala? Question sāshon papama. Ithum Vareshinaobingli kachot kachāng samphangda khalei hi, nana krush tungli thikhamiwui khangashei china makhuithuimikhala? Kha First Peter pākhayang atam tharanva, kachot kachāng samkaphang hi Varivarāwui sokhamina, lanna da kapihaida lei. Thākha ithum hi Vareshi sāsai chilala, kachot kachāng kaji chi leipapamda khaleina. Kha Varivarāna krush tungli thilaga khuithuimida khalei chi khikhala jiakha, nawui wuklungli ngasheida khalei, chotda khalei, kaida khalei chipa chi khuithuikhamina. Nawui morei vang khanangda khalei chipa chi khuithuikhami ngasāda lei. Bible li kachot kachāng kaji chiva zangpapam haora lei, zangpapamda lei. Chieina Jews naobing chayang eina leida khaleibing hili, Vareshinaobing rekkhareklaga chotlāk eina pamda khalei hili, Peter hina hiwui chithi hi eina katomda khalei, ninglum khangasakda khalei chithi akha sālaga kakapina. Hiwui eina verse 7, 8, 9, 10 hi pāmamānlaga, Jishu Khrista latrāda khalei chili ngaraimamānlaga, kala na chotda khaleibing, chotda khalei atam hili hibing hi sāmamānlaga ngarailu da kakapi chithina. 7 hili khi theipaida lei? Liberty na text kapmilu. 7 hili khi theipaida lei? Khangachang atam chi rāda lei da hāngda lei da. Thākha Peter na khiwuivang eina chotlāk eina pamda khaleibing chili khangachang atam chi rāda lei da hāngda lei. Ithumna kathāda phap tāpaida lei? Nana arui chotda khalei hiva, khanangda khalei hiva, hunkhamanga. Kala nali chotngasakda khalei, khanangngasakda khaleibing chili mashuilākla bichar sāra kajina. Chieina chi next text li vāliakha kathāda lei, seihā sālu, ning mathinglu, machuk kazakzaklu, nawui shitsangda khalei chi ningsanglāk eina yanglu da hāngda lei da. Kasuiharā atam tharan, nana seihā sākazakzaklaga maleiakha kongkhalui atamna wo. Kala kasuiharā atam tharan, kachot atam tharan, nawui shitkasang hi khikhala da mamachukakha ningva khangapa atamna wo. Chieina Peter na hāngda khalei, nathum chotda khalei china, nathum chotda leiya. Chithāsai chilala, chili ning mathingkhuilaga, nana khorumda khalei chi khikhala da phap tākhuilaga, kasuiharā chili makongluilu, nganingtitlu da hāngda khalei kasāna. Vareshinaobing ithumbing vangva, seihā kasā hina pangshap ngasāya. Seihā kasā hina ningva khangapaila phap tāngasaka. Chithākhameina, Peter nala athumli hāngda khalei chi, seihā sākazakzaklu. Nawui Varivarā chili mathingrik eina phaningkhuilu. Ithumwui ngachaili, kachot atam tharan, ningva ngapaida seihā kasā suitāliakha, kachot kacham atam tharan, ningva khangapa atam tharan, seihā lumsanglāk eina kasā zangda lei. Seihā kasāwui quality hi atam hi khuishoklaga lumsanglāk eina Varivarāli seihā kasā leida leila? Or chi maningakha nawui khavāt, nawui ningkachāng chungnaokida, chili seihā sāsālaga pamda khalei mi zangpapamli. Example sāda, theipaimei khavai, i nao maleithukida, nao leikhavai, nao, nao, nao da, naowui vang seihā kasā china, katei seihā sākhavai maleila pamda leila? Kala naowui vang seihā kasā atam tharan katei seihā sāki kaji chi stuck sāla pamda leila? Vareshinaobing, ning khamathing atam rāhaira. Nawui khavāt kaji chi matanglākmara. Kha nawui shitsangda khalei, nawui atazan, nawui future chi yanglaga, nawui future wui vang seihā kasā atamna. Thangthangwui khavāt chi leishonra, chila seihā sālu. Kha thangthangwui seihā, thangthangwui khavāt chiwui vang eina, chiva chi seihā sālaga, nawui atazanwui vang, nawui manglārinwui vang seihā kasā mamalailu. Khanao atamliva, thangthangwui darkar kasā chiliva, nawui atazan china, nawui naodawui atazan china khamataiya ngasāsāra, chiwui vang seihā kasā ngasālu. 8 li khi yangpaida lei. 8 li leikashina khamataiya ngasāda lei. Akha eina akha leishingaroklu. Akha eina akha leishingarok kahaiakha, saikora leikashina pheomishappai jida lei. Ithum kachot atam tharan, ningphu khangapā atam tharan, na i leishi khangarok atam tharan pangshap ngarumsanga. Shimkhurli chotlāk eina pamda lei, ningphu ngapālāk eina pamda lei. Ithum akha eina akhala maleishingaroka, chili ning suikatāna, chili na ngazan kasangna. Chotlāk eina pamda leilaga, Jews naobing chi athumli rekharek haokida, chotlāk eina pamda leilaga, athum akha eina akha maleishingaroka, kasui kharā atam tharan paimeikharda konglui kapaina. Chithākhamei eina ithumlila akha eina akha leishi khangarok atam tharan, kasui kharā atam tharanla, ithum hi nganingshapmei papama. Graham Staines da, awui apreiva Gladys Staines hoi. Graham Staines hi Australia wui missionary na, Orissa li kapamna. A eina awui naomayara khanili Orissa li Varivara makatheibingna meina thottālaga thihaoda. Chieina chili apreivana kahāng akha leiwo. Apreivana kahāng, i eina inaongalāvawui vangva pheomi kahai china iwui ning chingrimei da hānga. Nali rekkakharek leiranu, nawui ningkachot leiranu, nana chumi kahai atam tharan, na morei masāsangluila, nawui wuklungla manglāla chingrimei papama. Jews naobingli rekkakharek atam tharan, athumwui ningli mapheomi theila, ning khālāk eina kapam atam tharan, athum khalattawui vang morei pharonsang khavaina. Kala First Peter wui 4 wui 1 eina 2 li khayang atam tharan hithāda hāngda leida. Nali kachot kachāng samphang atam tharan, na moreili mazangluimana jina. Moreili mazangluila, na hi nawui phasāwui vang kharingla maningluila, na hi Varivarawui vang kharing ngasā kahai ko, da hili hāngda khalei ngasāna. Chithākha, Jishu Khristana krush tungli thimilaga, na ili chukhami thāda, ithumla awui phei chi yunlaga, ithumna mili chukhami atam tharan, ithumwui vangla sokhami ngasāna. Shamlāk eina arui atam tharan, Manipurli yangungsa. Manipur government kaji atam tharan, nawui ningli, iwui ningli khi zangda lei? Corruption marlākda leida. Bangalore li mi 1500 pamda lei. Khipāna thei? Nawui family sāpai haokida, nawui shimkhur lakh 4-5 leisāsiva, government li nawui ot pamnomlaga government service sāshonla leihon thei. Khiwuivang khala jiakha government corruption leida leihaola. Pheisā nomlaga ot sangmangda leihaola. Bangalore li mi kachungkha maleisālon thei, khipāna thei? Chithākhamei eina Tangkhulnaowui yur phaningvāyanglu. Khi vātda lei? Ithum Tangkhulnao Vareshi mirinli vātda khalei hi khi vātda khalei da? Mashun vātda leila? Leikashi vātda khalei da. Leikashi vāthaokida, preighar khani, chinaongarā, South, East, West, North, khi group mamei leida lei, mashungserda leidala. Iwui eina khayang i mashungda lei, nawui eina khayang a mashungda leidala. Mashun, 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 mashun. Vareshinaobing ithum mashun, mashun, mashun. Ithum Vareshinaobing hi mashun kajipa chiliva, leikashi kajipa hina pangshap leikhami atamna. Jishu Khristana khayonbingli pheokhamina da. Khayonbingli leikashi manga eina pheokhamina da. Mashun, mashun, mashun. Jishu Khristana mashun kaji chiva khipākhala kazingram masāmara. Ithum Vareshinaobingna tamki kaji atam hiva leikashi kaji chi katam atamna. Leikashi hina ithum saikorawui vang pheomi papama. Leikashi hina kachungkha furpai papama. Leikashina pangshap ngasāsa. 9 li khayang atam tharan, ning khamakhao maleila mathān thuthup khamishimali ngahānlu jidalei. Hiva English eina hānghaoke, "Be hospitable to one another without complaining" jidalei. Chiwui atam chiliva ithumwui ram phaningsa. Ithumwui ramli hotel la maleithu, pikhavai la maleithu, zākhavai la maleithuda, khuiram zatlaga khamishimali yaothuivālaga vāpi kasang china apong ngasāi, hotel maleithukida. Khare atamli gari la mathāda maleirokthuki missionaries bing hi, kala ithumwui pastor bing hila apam chili vāra jiakha garina mavāla apheina khavāda. Apheina vālaga kazat atam tharan, khu makānki kaji ngasāhaoda chotnā kahai atam tharan, khu chili ngasāmkhuilaga phazākhui, pikhui kaji chi ngasāsai. China Peter china chili kahāng ngasāna. Ngasotnaobingli, khamibingli mathān thuthup eina sheba sāmilu, pikhui ngasaklu, zākhui ngasaklu, chiva chi khamataiya ngasāi da hānga. Chiwui atam chiliva hotel maleithuda, restaurant maleithukida, mina chotlāk eina kharā atam tharan, tara̱nao mimang zat zākhuilaga pikhui khangasak kaji chi aman saklāk kahai ngasā papama. Pakmina jokes kasā leida leida. Tangkhulwui ram hila city wui eina tāhaiakha, "Oh, rāpikhuilu, rāzākhuilu, rāmangkhuilu, sheba sālu, sheba mathān thuthup eina sāmi" ji. Tampak nganaiakha, "Ei, ishiwui bus hi asama pung chiko, pung chikona last bus ko" da hāngi ji. Khiwuivang khala jiakha awui shimli mapingasakngaithukida, awui shimli mazāngasakngaithukida. Ithumwui atam hila hi rāpampam ngahaina. China Peterna kahāng, chiwui atam chili chikathā service chi haklāk haokida, value leilāk haokida, chikathā chi Vareshinaobingna khamataiya sālaga sheba sālu kajina. Ithumwui city hili chikathā chi darkar sāda leila? Hotel khamathā leida leilaga, restaurant khamathā leida leilaga, china khamataiya maningmana. Ithumwui atam hili khina khamataiya ngasāda lei, city hili? Kakhanang kakazā khalei atam tharan, kakhanang kakazāpa chili mayonpamkhavai atam masamphang kachungkha leida leida. Nawui ot khalei china ngalangzarnaoda shuti masamphangthuda, roommate kazā sāhai chila mayonpamkhavai atam masamphang leida khaleina da. Ithum city hiliva, nawui ngasotnao kazāda leilaga, nawui ngasotnao chotda leilaga, nawui sheba sākhami chi, china khamataiyana. Kakhane sāda city hili khamataiya khi ngasāda lei? Mili khamathā sākhami, mili khangkakā kaji hila khamataiya ngasāda lei. Ithumwui thot hiliva, mili khamathā sāmiki kajipaliva, iva khamathā sākhuihaoki kaji hi atam akhana. Mili khangkāhaoki kajipali, i khangkāhaoki kaji atam akha da. Hiwui atam da. Ithumwui atam hili khina aman sakmeikapda lei? Aman sakmeikapda khalei chiva, mi khanangda khalei, mi chotda khaleibing chili sheba sāmida khalei hi aman sakmeikap kaji Vareshinaobing otsak akha ko. Kakhaneli khikhala jiakha, mili khamathā sākhami kaji chi, china aman sakmeikap kaji akha ngasāda lei. 10 eina 11 li, Varivarana Vareshinaobingli lemmet miserda lei. Lemmet chi khikhala jiakha, ina mili otram ngathakhavaina, nana mili otram ngathakhavaina. Kala ithum akha eina akha otram ngathāngaroklaga, Varivarawui ming tekmateikhavaina jina. Kala 11 li pākhayang atam tharan, lemmet hi kachungkha leisai chilala, ayur khani eina khaishokda lei. Khare sāda pao hākashok, Varivarawui pao hākashok. Kakhane sāda mili otram khangatha. Varivarawui pao hākashokbingna Varivarawui tui chi theikazak zaklaga, pākazak zaklaga, mathingrik eina Varivarawui ningkachāng khamatui kaji chi khamataiyana. Mathākhavai, ngayamkhavai da kachungkha phākasang chila khamataiyana. Kha thāsai chilala, Varivarawui tui chili makānthuihaila, mathingrik eina Varivarawui tui chi, Varivarana ningkachāng hāngsakngaida khaleipa chi hāngkasang hi khamataiyana. Kakhane sāda sheba kasā, otram khangatha jida lei. Otram khangatha atam tharan, Varivarawui ming tekmateikhavai da Varivarawui pangshap chi singlaga, otram khangatha hi khamataiyana. Varivarana ithumli lemmet mihaokida, awui Manglā Kathara china ithumli pangshapla sangmi papama. Kala nawui lemmet chi mapung phākhavai da, Manglā Katharana ngachon papama. Ithumwui lemmet hi, ithumna faithful sālāk eina otram khangathā atam tharan, Varivarāwui ming tekmatei khangasakna. Ithumna ngachang kashi atam tharan, sākazā kachungkha lei. Ithumwui lemmet hi, ithumna faithful sālāk eina kasā atam tharan, Varivarāwui ming tekmatei khangasak mang maningla, Varivarāwui ningkachāng kaphaning chila ungshung mamānda khaleina. Chithāhaokida nali lemmet mida khalei chi aman saklāka, value leilāka. Khiwuivang khala jiakha nali khami mang maningla, chili Varivarāwui khangarān kala Varivarāwui ningkachāngla zangpapamda khaleina. Nawui mang eina shishi chiva, nana shichin phāphā haipai. Kha nali mida khalei lemmet chi, Varivarāna nali mida khalei ngasāhaokida, Varivarāwui sarup zanghaokida, chili value leida khaleina wo, pangshap leida khaleina wo. Kha na kachichāwui lemmet chi aman saklāk eina shikachin atam tharan, Varivarāwui sokhami samphangna. Ichichāwui lemmet chi mathālāk eina masing atam tharan, Varivarāwui bicharla leipapam kajina. Chieina nali faithful sālu, faithful sālu kaji chi, nawui lemmet chi mangathumhaila shichinlu kajina. Tui khamatui pala, Varivarāwui pao hāshok pala, hāshoklu. Otram khangathā pala, Varivarāwui ming singda otram ngathālu. Sāngai rereo eina saikora hi sālu kajina. Chāmsāda phaptāmeikhavai, ishiwui church li design kasā jiakha, Liberty Yuikan Longna design kasā atam tharan ringphāmei papama. Sound system sing atam tharan, Ahor Long, Overjoy Long, Soripem Long, Jansing, Ningriso, athumbingna kasing atam tharan ringphāmei papama. Aja zimiksho yangna, Ahor shi party na black T-shirt singda leida. Chili kapida khalei chi khikhala jiakha ina pāmika. 1 Peter 4 wui 10 na. I first li pārada maphaningsāmana, kha ina aja pāmihaoka. Varivarāna ngatei ngateida khami lukhamashanwui kaphā kashina sāda, mi avāvali lemmet ngatei ngateida mikahai chi, akhana akhawui vang kannakhavai shichinlu da hāngda khaleina. Athumna T-shirt vaida khalei chi, chipa chi vaida khalei ko. Athumlila kachungkha ningshiya. Ngathor thakrālaga sound system set up sāda lei. Kachichā khalatta motivate sālaga Varivarāwui ming tekmateikhavai da sāda khalei da ot hi. Chithāda kasā atam tharan, Varivarāwui ming tekhamatei kaji chi, chili kashokna wo. Camera kasing Ningriso Long, Athem Longna church photo kaplaga Facebook li kasang atam tharan, ithumli ning mathingsaka, ringphāmeisaka. Ishiwui church na choir hi laa hi mathāda kathān atam tharan, laa kasāla ringphāmei papama. Ishiwui pianist na mathālāk eina kakhong atam tharan, ishiwui worship lumsangmei papama. Hithāda kachichāwui lemmet hi ithumna shikachin atam tharan, Varivarāwui ming tekhamatei kaji chi, chili kharāna. Ina mi akha khaniwui tui shikachinmeiya, athumwui ming kapanmeiya, athumli lemmet, athumli ngachangkāmei kharda, athumli hotnāmei kharda leida khaleila kachungkha leipapamda lei ishi church hili. Ithum kachichāwui lemmet chi kasing atam tharan, ithumwui church hi reisangda khaleina. Nathumna mingai rereo eina mida khalei lan china church hi mathang mathang ot sāpaida khalei da. Ithumna lumsanglāk eina ichichāwui lemmet hi kasing atam tharan, Varivarāwui ming tekmateingasaka. Ithumwui lemmet hi ithumna yangsangsa eina khalei atam tharan, na ili sākazā mang maningla, milila sāzā papama. Laa kasā mathāmeikhavai, worship lummeikhavai da church choir kachungkha kapangsanghaira. Church choir pāshina mapung phāda makharā atam tharan, laa mathāda makasā atam tharan, laa tamlaga makasā atam tharan, ithumwui worship la maringphāmei papama. Chāmsāda pianist pā jihaosa. Piano pā makharā atam tharan, ei, iva full time worker da, ina zangkhong phāphā atam tharan, ithumwui worship la mood off sāpa, mood off sāra da. Kachichāli mida khalei lemmet chi ithumna mathāda makasing atam tharan, mi akhali sākazā mang maningla, mi kachungkhali sāzā papama. Peterna hāngda khalei, ichichāwui lemmet chi mathālāk eina singlaga Varivarāwui ming tekmateingasaklu kajina. Jews naobing, athumbingli Vareshinaobingli mina rekkhareklaga chotda khalei atam tharan, ana hāngda khalei khi, khare sāda seihā sālu, kakhaneli khi, khamathā ot sālu, leishingaroklu, kachichāwui lemmet chi lumsanglāk eina sālaga, katomngaroklaga, Jishu Khrista latkharā chi ngarailu da hāngda khaleina. Ithumbing hina chotsai chilala, khayon ot sālaga kachot sangkapangpaliva, khamathā ot sālaga kachot sangkapangpa hina phāmeikharei. First Peter li hāngkahai thāda, 3 wui 17 li hāngkahai thāda, nana Varivarali shitsangsai chilala, mashitsangsai chilala, mi avawui mirinli kachot kachāng hi sangphangserrei. Masangphang leisālapai. Kachot kachāng sangphangra. Chithāsai chilala, na ina kachot kachāng sangphangda khaleipa hiva, khayon sālaga kachot kachāng sangphangpaliva, khamathā sālaga kachot kachāng sangphangpa hina sokhami sangphangmei china. Ithumna Vareshi sāda khalei hi, kala ithumna ringda khalei hi, i katharan thira khala da kharing maningmana. Even arui ina ringda khalei mirin hila, i katharan thira da khangarai maningmana. Kha Jishu Khristana ngashitmikahai, Jishu Khristana thangkha mathangkha latrāluishitra kajipa chi, chipa chili shitsanglaga ringda khaleina. Ina thira sālapaiya, ina thinao sālapaiya, kha thangkha mathangkha Jishu Khristana latrāluishitra kajipa chili shitsangchaolaga, hamsangchaolaga ringda khaleina. Ithum Vareshinaobingwui kachihān hi akhamanga. Thangkha mathangkha Jishu Khristana latrāluishitra. Aja latrālapaiya, akhama latrālapaiya, na thikahai thili latrālapaiya. Kha ithum ringda leilaga, nawui kachot kachāng kachungkha sangphangsai chilala, thangmeilāk eina kachichāwui lemmet chi singlaga kharing atam tharan, nathumwui vang, ithumwui vang sokhami sāra. Chieina leikashiya Tangkhulnaobing, Varivarana atam mida leilaga, kachichāwui lemmet chi thangmeilāk eina singlaga, Varivarawui ming tekmatei khavai sāsa. China na iwui vang sokhami sāra. Amen.